Mikna phasāwui thaomeina, namik mathingakha naphasā katonga horchamri haira. Matthew kapi kasang 6 tuicha 22. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Vareshinaobingwui vang nganingmida NSCN na Arambai Tengyolwui otsak ngachei khavai kasir haira. National Highway 2 kanung kanvā kasā Naganaobingli chotngasak kahaiwui vang Committee on Tribal Unity na ning ngatei haira. Naga People's Organization ning sopamda Naga khaung khavāli yom masāmara kachi tui mihaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli leida khalei Christian naobingwui vang nganingmida NSCN na Arambai Tengyolwui otsak ngachei khavai kasir haira. GPRN NSCN Ministry of Information and Publicity na maram hiwui press chānpao aya mishoka. Ajakum Meitei Kuki-Zo tuishot haokaphok atamwui eina National Socialist Council of Nagalim NSCN na ngasharlāk eina yangrai. Hishong chishong michang kasā maleilala thangthang shokda khalei hi NSCN na ningkachāng eina yangra kahaina ji. Kala, hiwui alungli Arambai Tengyolna Christians naobingwui tungli kaphayom theikhuiya da NSCN na makhamayā phongshoka. NSCN na kahāng, Arambai Tengyolna kashur violent extremism chi chingri kahai kala chāmei khangarokli threat ngasai. Arambai Tengyolwui ninghai kala otsak athishurda Christians naobingli yangkashi theikhuida NSCN na Christians naobingli ngākmi khavai nganingtitda khaleina kachi press chānpao chili hāngsanga. Christians naobingli khamakhao khuishok khavai kasā thāda masā khavai Arambai Tengyolwui ning wuklung khangachei theingaiya kachi NSCN na hānghaira. Manipurli dharmarin group ngatateida chingri eina pānkhangarum hi NSCN wui ningkachāngna da machānsanga. Committee on Tribal Unity, CoTU na Naganaobingli ning khangatei phongshok haira. National Highway 2 kanung kanvā kasā Naganaobingli Kukina chotngasak kahai saikorawui vang ning ngatei haira jiya. Publicity and Information Wing, Naga People's Organization, NPO, Senapati wui chānpao athishurda NPO kala CoTU eina CoTU Advisory Board kazip pamda chān ngazek haira. Kazip chi pemthang NPO office Senapatili pamda chili khaninishina mayā khangarok tuilep khuiya. Kazip chili CoTU na ning khangatei phongshok haira da NPO na hānga. Ning khangatei eina ngasoda CoTU na grievance ngatateida yangsangmira. Highway ungvā kasāli frisking masāphāmara. Rekakharek kaphayom ot masāmara. Naga commercials gari kazatli makhangayi pheisā mapomara. Kala kashirak total shutdown maningakha blockade kasā tharan Naga khaung khavānaobingli masāzingngasakmara da mayā haira ji. Maram hi shini thangwui alungli yangsangra da Kuki kathānabing china mayā haira kachi NPO na hānga. Kuki kathānabing china tuimi kahai chi masāakha agitation sāphok haora da NPO na hāngmathin haira. Mayā khangarok hi leihaoda Senapati District Students Association, SDSA wui agitation chila ngasām khavai NPO na hānghaira. National Highway 2 li khaung khavāli shekakhut henna kahaiwui vang Kuki-Zo naobingwui CoTU li SDSA na hāngkhamathinla shokhaira, kala Kuki-Zo pamli otyur phungvā khavai SDSA jurisdiction li akhala mazatngasakmara da agitation sākasāna ji. Imphal West District shong Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana PMGSY wui Executive Engineer shi shimli zakmai makathei mibingna grenade hersang khami case thāsanghaira, investigation haophok haira. Otshot chi Singjamei Police Station azingli khalei Lilong Jajing Mamang Leikaili kashokna. Grenade chi PMGSY Executive Engineer Puyam Rajendra Singh wui shim kayāngli mangawokla leikasā, aya ngathor pung 5:30 shikali theikakhuina ji. Grenade chi Manipur Police Bomb Detection Disposal Squad na ngathor pung 7:30 shikali yarui makhalei pamli detonate sāmihaowa. Pao athishurda otsak chi lupā kapo maramli ngasunda leira jiya. Bomb eina khamachit otsak chi mila group khipākashina claim kasā maleiranga. Assam wui ngashan Thotrinjanli matailāk kahai Charaideo Moidams chi UNESCO World Heritage mingpho samphanghaora jidalei. World Heritage Committee kazip makhok khamiwui maikhayā phongshokda Prime Minister Narendra Modi na kahāng, Assam wui Moidams hina India wui World Heritage Site 43 ngasāra, kala Cultural World Heritage Status samkaphang hi North East India wui vang khare ngasāra. Moidams hi Ahom Dynasty atamli semkahai ungthei ungnaobingwui phungchifa pamna kala chi UNESCO World Heritage li zangkhavai nominate kasāli International Councils on Monument and Site nala kakatom mihaira. Moidams chi machut khami hina Assam wui shanglāk kahai ngashanna haikhamili international mikyan kazang mang maningla Thotrinjanli matailāk kahai apambing hi mashimānkhavai phākhare pheikārli kakatom khuirā ngasakra da Modi na hāngsanga. State sorkarwui makathukli Lok Sabha MP Angomcha Bimol Akoijamna ningai khamā phongshokda BJP state sorkar hi NDA sorkarwui tui eina zatda khaleina jihaira. Maram hi MP Akoijamna Hindustan Times li khararchan kasāli kahāngna. Centre na state wui autonomy mapung phāda maleingasakthura, Manipur sorkar hi state wui tungli maningkāmirarthura, state wui phākhavaiwui vang manganingthukthura da MP china hānga. State wui kashok kazangli Centre wui chizi khami eina zatdalei, kala ithumwui Chief Minister eina awui cabinet otsak rumabingna manganingkāthukla khaleina da MP na hānga. Kala hi saklāk kahai problem na, state sorkar hi khangathānva mangathān ngasakla Union Government na term dictate sāda khaleina, kala hi aja Manipur li shokdalei, akhama apam kateili shokpaiya da MP china hānga. Ngalei hiwui federal structure zakshi sangdalei, kala chiwui eina political katong leingasaka kaja, hithāda kazat hina phenkhavai mi leingasakda khaleina jihaira. State sorkarna state wui interest ngākmirana, political kala executive autonomy wui vang ngākrana, kha sorkar khalattawui mashun kala pangshap mangākrar akha yaruili kathāda ngākmiura khala da MP Akoijamna khangahān sai. Centre na yaruiwui concern resolve sāran masāmithura, Centre sorkar hi kakapik kakhayangana jihaira. Manipur issue hili ruling BJP na ningtharda shokkhavai MP china kasir haira. Rākhara atamwui election li National People's Party, NPP na party kateili pre-poll alliance maleimara kaji Meghalaya Chief Minister NPP National President Conrad Sangma na phongshok haira. Thuikahai Lok Sabha election li NPP mathāda masākharar chi kachikathā political party li khangashikwui vangna da machukkhuiya da Meghalaya CM china The Print li hānga. Mangā khavāli NPP na election li party kateili khangashik maleila ashimang nganingra, coalitions kankhana tharan poll wui thili ngasanlaga ngashikkhuinaora da hānga. Ithumna theipai, Meghalaya li BJP hila NPP led ruling alliance li zanga. Lok Sabha election li Shillong eina Tura constituencies wui vang BJP khalattawui candidates machihokāmana, NPP wui candidates khaninili kakatomna. Kha Congress na Tura seat thuihao kala semda masāngarang kaji Voice of the People's Party, VPP na Shillong seat yuihaowa. NH 37 Imphal Silchar shongfa zakshina haoda khaung khavāli kachot kachāng samphangda khalei petrol kaphungbing operation ngasām haira. NH 37 Imphal to Silchar via Jiribam li aeroplane la ungkhampaira da sorkarna kahāngli ningkhamarat phongshokta shongfa chi khamakān zimiksho mati kada zanga kachi All Manipur Petroleum Transporters Association, AMTA na hānga. Shongfa mathāda mahaikhamiwui maringkaphā phongshokta All Manipur Petroleum Transporters Association na ayarwui eina thuida kathum thangwui vang mazatmara jihaira. Kathum thangwui alungli sorkar kala National Highway and Infrastructure Development Corporations Limited, NHIDCL na shongfa chi semmi khavai association china kasir haira. IFP pao athishurda achahon tarik 17 thang NH 37 li truck 428 kada panhaowa, chili LPG gas bullets, petroleum tanker hikathā hi zanga. Manipur tuishotwui eina ot kaphung gari kachungana NH 2 Kangpokpi mavāmakānna NH 37 shong zatda khaleina. Chishong kachunga zathao kala maintenance mamathāthuda highway condition zakshilāk haira ji. Parliament monsoon session aya haophok haira. Lok Sabha session khare chili NEET paper leak case maramli yangsang khavai opposition na sakchangda NDA sorkarli kasir haira. NEET mang maningla Indian examination system wui integrity li khangahān leingasak haira kachi hāngda maram hiwui vang khi pheikar khuili khala Congress MP Rahul Gandhi na Education Minister li khangahān sāi. NEET UG, NEET PG zangda NDA na rungkhami porikhali makhangayi shokda khalei hi theilaga katamnao kachungana examination system hi corrupt sāya da theikhui haira. Lan leihaiakha Indian examination system li pāng tharasangpaiya da mi thingnam thingthingna khuihaira da opposition kathāna Rahul Gandhi na hānga. Opposition nala chithāda theikhuida maram hi mathālāk eina ngasan khavai atam khaishok khami Rahul Gandhi na kapo sāi. Aya ngashun Lok Sabha li Union Finance Minister Nirmala Sitharaman na Economic Survey 2023 to 24 phongmi haira. 2024 to 25 budget aja chitheira da leiya. Parliament session haophok nanai Modi na kahāng, Union Budget hina rākhara zingkum phangāwui shongza haimida 2047 ningrin Viksit Bharat ngasā khavai, phorkhui khavai pam ngasāra. Finance Minister Sitharaman na budget present kasā ajawui hina kashini ngasāya. Monsoon session hili kazip 16 pamra, phei August 12 thangna kupsangra da leiya. Advertisement akha leida lei. Manipur wui TIET Center ngatateidali Diploma in Elementary Education, DEIED course tamkhavai application ngahotda lei. Online or offline application zingkum khaniwui DEIED course chi Manipur wui TIET Center chiko, Ukhrul, Imphal West, Imphal East, Kakching, Churachandpur, Moirang, Senapati, Chandel kala Tamei hibing hili shomida lei. Kala Hindi Teachers Training Institute, HTTI, Imphal li 2024 to 26 wui vang zingkum khani Diploma in Elementary Education course Hindi wui admission la haophok haira. Eligible candidates bing HTTI la maningakha TIET Center akhamangli thāsangpaira. Application chi online eina center bing chiwui website maningakha offline einala misangpaira. Website bing chi www.ukhrul.tietmanipur.in, www.imphalwesttietmanipur.in, kachikathā district wui aming sang .tietmanipur.in da yanglu. Center chikowui website screen azingli sangmihaida lei. Candidate na ningkachāng center athishurda akhali thāsangpaira. DM College campus li khalei Hindi Teachers Training Institute, HTTI wui website www.htti.tietmanipur.in li thāsangpaira. Course bing chiwui vang offline maningakha online khaniniwui application aja haophokra. Phei August tarik 5 ngazin pung 4:30 na application mikasang khanaowa atam ngasāra. Eligibility DEIED course wui vang 10+2 pass maningakha equivalent general wui vang minimum 50% marks, OBC, SC ST wui 45% mark, kala chi recognized board or council wui eina tamkakhui ngasāphalungra. DEIET course Hindi wui vang Hindi na elective subject maningakha MIL sāda 10+2 pass sākahai, maningakha 10+2 examination eina ngasoda COVID zangphalungra. General wui minimum 50%, kala OBC or SC ST wui 45% mark kaphalungra. Recognized board or council wui eina tamkakhui ngasāphalungra. Course chiwui seat reservation chi State Reservation Rules of Admission athishurda zatra. DIET Center Imphal East li mi 100 khuisangkida leiya. Center kateibingli mi 50 rip khuisangra. Course chili zangkhavai admission entrance test wui merit athishurda kapangra. Prospectus kala fee structure maram, selection criteria kala general instruction hikathā pao athang hāngkahai DIET Center or HTTI website li yangkhuipaira. Offline application forms concerned DIET Center or HTTI wui eina vākhuipaira. Yaruili kachishat chānpao hi Manipur Secretary Director Dr. A Jinglem Khomba Meitei na mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Vareshinaobingwui vang nganingmida NSCN na Arambai Tengyolwui otsak ngacheikhavai kasir haira. National Highway 2 kanung kanvā kasā Naganaobingli chotngasak kahaiwui vang Committee on Tribal Unity na ning ngatei haira. Naga People's Organization li ngasopamda Naga khaung khavāli yom masāmara kachi tui mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.